Татыйына аты эрген компанията атылыр продукциятын көрдөн 5 бырыгынын бейте оңорон тахарары ситихияқтақ. Ол курдук ил тоскол кооперативын терген билигин 200-тен тақса симментал баруада сөйхілері ийтер. Билигин Россия хокуаннара даган республика хокуаннара бутыга хастан хайындарыга улаханна кайхандареллер хапты. Көмөлө хүллүактак манны жоңга хергага хапты. Бареттүнен. Нол вактан да босхолан, уана ити араза юмнай лизинговай средстволары берен хапты. Очого эре балар атактары турар кыяктактар. Быйыл сайынгы кемге өлгө мүйтү ылар туһугар өң сирдәк сабыттар төлбәтигер сайылыгы тутан үлага киллерде. Манна 100 уон ыанны кынак бар, күннәте туонна үйтү ыллар инникитин 400 төбөгө тиердер буланнактар. Манна рутуп косеттагана ме сайылык бар эте, олеген бу хирге тутаммы жабу тетик тутаммы ыникстабы толора жерен тутаммы үлеле хамсы жабыт. Хайстыба бир уратытыннан ынакка эби ахылыгы бәлер оңорон тахараллар, бу холобура арас тухалак компаниялары комуяннар колбан бу иңемтиелек ахылыгы белемнән тахараллар. Агуаналта галак сири 2 сыл устата оңорон таңастан быйыл туаракта культура арахын ыстылар. Куяс күннер тураннар илиннен куттан үйнәйі үйнүйте үчүгей. Арахына техника деген оңорон мутхая мутата биде голна будум кебанна деби курдук теманнан же үлелен хамнан мумандык үйнү бүтүн үйнер дебит. Атак быйыл гыжыл курдук куран биги бохунтар бутыгар кахында боладык. Сири амбастан таңастан үлөбөгөтө баран бартын бу быйылгаттан саңа күрүлән кахалан. Онтон быйыл жабы кетенче хүлбе бир жылга бии Новосибирская областан буллана бии районунан матак сакахеригер культуралар агалан үннер дебит быйыл. Оңоһоллан тақсыбыт үйт продукцията бренд пыхытынан киең эйгеға тақсан мирнейге тие атыланар. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениете, Сунтар. Кенники кемге Джон Бахар онна ковид темалақ баяннай балығыняға олырыр, оттон Сунтарга бөлүн түнтен сағалан тоқтылы суық ардақ түхер, онон уоту умылларыға улахан төхүй болар. Оттон ырыны утары вакцинаны Джон төхі ылары, оны кытта білсияғын. Камсыгы утары вакцинаны нәхилене 67 бырыгына ылла белеген быһы 2 көріңе келен гам ковид вак онна спутник лайт берилле турар. Ылжыбытчон ақсаны күн ақсын әлбир бүгінгі тұрғындан сүрбекке кейі стационарға сүрбе алтата жеға оларын әмтенейіне ағалар. Ордук bu вакцинаның батақ жондар кейренлер бейеқі ырақандығы жан кейрелер. Оннотон сорғы ырақтарын бейеге bu төхекаларынан көркі көттелейбіт. Оннотон bu маршрутизацияның анам материалдерге ыталыбыт. Үйрәкчылы сағаланы ағыяқ қонуққалла онуақа осколаларға оғы ұхуяннарғар қаннық ирдебілер тураллары. Үйрәк әйгетін үләхеттергер күн ақсын мониторинг үләті ұтылдан хәттуын бірғына бұғыны ұлбыттар. Түріппеттер әме көрді өйті бит, бары вакциналарын көрдік, тоғы етіққа оскола үтіттен үләхеттері бігіне вакциналақ болуқтары, онтон оғылар болы қомы еуғы ең бітәккемге әрі ұтжалар. Onu bir evi toğu türüpütten hıstan baran jankelen oskolaga me ырын таргатан кәһенеп. Быйыл гүйрәк бит жылы традиционном формате хагылны дигән бихи буларны җавыт. Министерство образования республики меонның же позициялах. Күн бүгін улуска отутагыс ого ылжыбы тәбелиетеннер онон кырачаннары карыстыр сылтан ырыны утары быһыны ылар тогостох. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениете, Сунтар. Всех начинающих предпринимателей, в основном, которые занимаются большим, крупным
то есть, которые вот планируют заняться крупнотоннажным производством, их отпугивает стоимость вот этих научных разработок. Хотелось бы, чтобы государство, со стороны государства было какое-то вот начинающих предприятий, полное финансирование, либо по софинансированию научных разработок, чтобы облегчить начальные этапы для таких предприятий. Татыйына фирма сылақсын производственной үлетін қаңаттар бұйыл бұрағылдан турбут әрге бекәрінені өрімөннен чөлігер түхерен үлетін сағалаты. Манна ағыз бекер сол бұйсан үлелер күнге 2-600 келеп 12 арас көріңінен астанан нәхіленеға тарғанар. Бейі ол сандалы ден тәрілті болабыд. Бейі тәрілті бетігер үс пекарня үлелер. Сунтарга лоқан бу пекарня бар. Оны таханан элгәйгә тайбакойга мекаркай пекарнялар тахпыт. Сыктар битер барта бехинче кехүлелер. Маны таханан бу эбиекке кондитерскай сык үлелер берески булочка бирәник араха астанар. Үләһеттер үлелерге минниге сахы астырга условия барыта бар диллер. Охоктора туттулар оборудованиялара барыта саңалар. Хасырда алтаттан хагалнар үлебит. Кие онга 11 ген үлелебит. Ата астыр битер боллаганы 4-5 арас ахтыбыт. Хасырда машина агалар кие идделлерин. Күнәй онлук бухара турал. Арас тор деген барып килер. Терилте бейе оңорон тахарар продукцияны элбетиге күске ылсан инникитин мороженной оңорор сыяга арьерге үлелехер. Оны теңе копчонай экке эмие ылсыяга. Аңардас келебинен ағуан 5 бірген улу қатчен олар бұл терилте. Кондитерский изделиенен қатчыны эме тостолатынар ықтақпыт. Компания хорга турар бе оңорон тахарар продукцияны элбетиден. Букурдук эягас бекердер кондитердер күннете олдус миннигес бурдукас арахын оңорон тахаралдар. Самый миннигес туаз. Нюргуяна Харчасова, Янита Харчасова. Вячеслав Борисов, Саха телевидениете, Сунтар. Кирестяк кооператива сирикытты үлені өрі тутан күске үлелер сүйөһү эби ахылыгар сийлеске анан подсолного кукурузаны суданскай оту делетчи үннер биттер. Милигин төһөдө ардактаак күн турдар комур үлете барар комуллубут үнәйини траншеяга кутан сийлеһи белемниллер. Бул аулелер техниканы бартын хаңардан 100 бірен хаңарты күнбөгүнгө туругунан улаган трактордор 4 улаган энергия трактор хабыстаңалар ылды бит. Иннегенен бул аулелер тугу бүтүн үтүн техникаламыт уна бу улаккара табага, уна улаган табага урукка хебеске ханаңы объемы бүтүн үтүн тахарды бит уна агротехническая технология олоджики дибитене технада. Быйыл кирестяакка куокунуга барыта тыгынча 300 бехон галак сир туханылынна 500 га парданан эхилги жылга белемнедер. Сирикытта үлага тыакка хайстватын министерстветин научтан чинчиер институтун кытта үлелехеллер онон үйнү качествата сылаксын тупсан ихер. Тыахерин гер жонолок сутарга маннык жа камнанын ада хептана бухун тарулугар. Мен сыйлам да эти хастер хөптә лаборатория. Ты хастер министерство көмөлөһөр, правительство көмөлөһөр билгән качете федерациянан нина харберләр булды. Би аны көрәбез. Куран жыл туран бу эргин от үйнүтә эмие мөлтөх олар әре кыстык отторун ылар буланнактыр. Маннык жыл үйнәрен билбит курдук. Кахайсыба былырыңы саппаһа элбәх онон кыһалгалак чоңга атылан эби докоту киллеринен сөп. Тәнтә көйсүрламада кыстан хатар онда Анарата курага 500 бөрлөн турар. Одан ракотан баттагар ме бастан кираме кир битердени баткалларны хатабыт. Энегенен быйыл кыстыгатып оптон булак биттен битата бүгәриллагалар ут. Бу табагат юлбетигер онногор мөтөңө хулан таксар болла ол курдук чахынай жон мөттәг ыңырыларын манна агалан урбуттар ону ака сайын устата эңемтеле каханан ахабыт ыңырылар үрдүк качествалак мөтү беряхтыра. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениете, Сунтар. Сунтарга били күне урукулу үгес быһытынан ытыллыга онуака осколалар ого уhuyanlara төһө белемнәхтерин полиция онна Росгвардия сотрудниктары берберкени ыталлар. Тревожная кнопка ханна бары, кырдыры. Баттан кыры.
Иксаллах быһымайгы үескүр түгенигер эбиек толору белемнәк болары ирденер политехнический лицей камеранан качыллыылах бахартын серехтәк болуга анал оборудованиялар бааллар онон үчүгейден быхардылар. Баралар должностной регламент инструкциялар бааллар, ол инструкцияны кинер үлелектәк, это действиең рухтактыр. Основном бастыгы түгел полиция билдирилер жүзуна часика 02-га окудугана уже цепное оповещение бар. Онул действиялары бар, тутустактарына безопасность болар бул. Оттон ГАИ сотрудниктары суолга серехтәк болуну берберкеләтилер. Үерәк тәрителерин аттыгар анал суол бырабылалара ирденеллер, нехиле кихигер 5 осколага сатыгы жон туорур условиялара тәрелибетәгә быхарылынна. Билигин кехини туаратыга үле барар. Кинилер билини лакеләләр була осколага, онан төрбиттерге өсө түгел гибдыда атыр көрдөһөт мопедтарын, транспортный средстволарын төрөпүттер именно сагын сите элек оголорго права водительского удостоверения оголорго бермектерин надо. Бердектерин это соответственно законодательствонан эппетнеске тардылыктарын. Үерәк тәрителте экспертизаны аспат түгенигер көңүлү ылбат оттон берберке түмүгүнен улус тәрителере бары ирдебилге эппеттииллер. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар.